Nasa 51 na hawksbill turtle hatchlings ang narescue kan Community Environment and Natural Resources Office sa Banwaan kan Pio V Corpuz sa Masbate. Ang mga narescueng hatchlings tulos binutasan sa baybayon kan Sitio Gaway-Gaway, Barangay Kalungongan kan parehong Banwaan. Sigun sa report kan Pio V Corpuz Environment and Natural Resources Office, 56 sa mga hawksbill hatchlings ang enot nindang nakuha, alagad 5 sa mga ini ang nagadan. Napag-araman na ini ang primerong beses na igwang nairehistrong marine turtle habitat asin nesting site sa mainland Masbate. Sigun man sa DNR, ang hawksbill turtles kabale sa mga critically endangered species asin protektado kan Wildlife Resources Protection and Conservation Act. Nag-apela sa publiko si DNR Regional Executive Director Francisco Milla Jr. na tulos ipaaram sa saindang opisina and kaso may mahiling na wildlife para sa maninigong disposisyon.